Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta di parsaoranta. Selamat datang di angka inanami, punguan Inahanna sian Setia Mekar, na niluluan ni Amang Sintua Simorangkir. Ala so boi amanta pandita marate, ala ni ulaon laho tu pesta gotilon ninna. Jadi sahat ma tabenami, hea do hami rap mangula di distrik sia Sibolga. Uju i. Jadi mauliate ma, tangiangnami angka inang ate dipaboa Amang Sintua Simorangkir, naeng tu Bakkara inna hamu ate. Puji Tuhan. Sada las ni roha, tepuk tangan jo hita angka amang inang. Tu Inahanna Setia Mekar naeng tu Bakkara nasida dengan begitu dana yang banyak dari dalam untuk ke dalam ate. Alani mauliate ma di parsaoranta na uli on, sahat ma hita tu Minggu pa-19-hon Trinitatis, hata ni Tuhanta i ma di 2 Timoteus bindu 4, di ayat 1 sahat ro di 5. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Di jolo ni Debata dohot Kristus Jesus na ro manguhumi angka na mangolu dohot na mate, huhatindangkon nang hapataronna nang harajaonna. Jamitahon hata i hajongjongkon di tingki na une nang na so une, pinsang, paingot, apoi marhitehite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. Ai na ro ma tingkina ndang tartahan halak disi poda na tingkos i, alai mangihuthon hisaphisap sandiri ma alapon nasida, pangajari na pageokgeokhon pinggol nasida. Taiton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan i, laho paelekkonsa tu angka turiturian. Alai anggo ho, sandok unang ma mabuk roham, taon ma na jati radoti na tama ulaon ni parbarita na uli, sahat ula tohonanmi. I do nang sahatna. Alani huria ni Tuhanta, di hata ni Tuhanta di Psalmen 119 ayat 105, hatami do sulusulu ni pathu jala hatiuron di dalanku. Laos dijahon paranggetna nangkaningan, ndang mulak boti hatangki sian na manongos, alai ingkon manjadi do. Alani huria ni Tuhanta, laos i do ra nang di Jakobus bindu 1 di ayat 22. Alai gabe siulaon hata i ma hamu, unang holan pananginangi angka na paotootohon dirina. Nangkaning endemuna angka ina sian Inahanna hurianta Bandung Reformanda, boha do tutu, asa unang ditait sibolis i harohaon ni hita nang di jaman on. Nang ende ni angka inanta nangkaningan, suara Kristus. Unang baen na jat alo ni na jat, kekerasan alo ni kekerasan, alai nampakkanlah warna kasih, wajah Kristus di tengah firman yang kita sudah dengar. Bapak, Ibu, Saudara, ketika tidak datang firman Tuhan kepada kita, orang-orang Batak, apa yang terjadi, Bapak, Ibu? Mungkin tidak bisa begini kita. Mungkin tidak go internasional, alai mauliate ma di Debata, dituntuhi roha ni parbarita na uli sian tano Eropa. Siapakah kita ini, Bapak, Ibu, sehingga Tuhan mau mengetuk para pemberita Injil bertaruh nyawa, Bapak, Ibu, ke kita di timur ini, ke tanah Batak? Boi do tabayangkon nuaeng, Ompu i Nommensen na jolo 100 ari di lautan terarung-arung dengan gelombang laut. Holan humongkop hita, humongkop nang bangso Batak na di haholomon. Alani itulah berita Injil. Ro Tuhanta Jesus Kristus lahir di 160 tahun yang silam, marsogot ma di hatutubu ni HKBP 7 Oktober 1861. Alani i matoras ma HKBP di hatorasanna, di haporseaonna hita angka amang inang. Alani i do, betapa agungnya Tuhan itu mau memakai orang-orang Batak untuk kesempatan mau memberitakan Injil di tengah-tengah kita. Alani i mauliate ma. Naung dohot hita parbarita na uli, jemaat yang misioner, kita bayangkan Bapak Ibu, GKPM, Gereja Kristen Protestan Mentawai, bertaruh nyawa para pendeta, guru huria, Bibelvrouw, diakones ke sana dengan lautan yang mengganas, gelombang laut yang begitu menggelora. Alai tusi do borhat nang ala utang ni HKBP do i. Tabereng ma nunga gabe gereja na balga, GKPM. Godang do nang budak sian i, laos disi do nang monding. Suatu bertaruh nyawa, Bapak Ibu. Nuaeng, boha do ulaon ni HKBP tu tonga-tonga ni angka Kepulauan Riau, suku Sake, dan Riau terdalam. Ndang tatanda i, ndang sukunta i, ndang bahasanta i, tetapi mereka kita injili, mereka secara jasmani, pengetahuan, pendidikan. I do na jolo, oto do hita. Di haholomon do hita. Tetapi mau Tuhan memakai orang Batak supaya orang-orang yang berkhidmat. Tanpa Injil, Bapak Ibu, mungkin kita tidak ada apa-apanya. Ingkon di haholomon hita, ingkon gabe parbada hita, ingkon gabe paruti-utian hita, ingkon manomba hasipelebeguon hita, ingkon mamele hita tu angka nang ompunta, tu hariara. Ai i dope na jolo kan? Jadi mauliate kita dibimbing ke situ, ditransformasi menjadi paradigma yang baru, Bapak Ibu, di tengah-tengah kehidupan orang Batak. Alani i marsitutu ma hita angka amang inang di barita na uli, di na tajalo, songon hamu ina do i. Ate angka inang, kami tidak tahu menu-menu yang sudah dipersiapkan para ibu-ibu, angka inong niba, boi gabe sehat iba secara jasmani ate. Tangkas jinalo angka menu i, ndang binoto angka resepmuna ate angka inang, angka inong, angka mambaen nang tu angka amanta on pe nang tu hami molo tingki metmet. Ai aha do dibaen hamu ndang selalu baru tiap hari menu-menu itu. Ya begitulah, Bapak Ibu. Ketika kita menerima firman Allah meneguhkan kita, tidak kita ingat secara letterlijk, tidak kita hafal, tetapi bagaimana firman itu menguatkan. Firman-Mu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Margogoihon hita sian hametmeton, songon menu ni makanan nangkaningan i do i, membuat pertumbuhan kepada anak-anak. Begitu halnya juga firman Allah menumbuhkan setiap orang yang mendengarnya. Apollos manuan, mamornohi, alai Debata do na patubuhon di 1 Korint 15 i. Alani do, boha do jaloonta i ate angka amang. Alai terdegradasi ma i nang di hita. I do na tinaringotan ni turpuk on di panghobasion ni si Timoteus, na pinabangkit ni Debata naposona, Apostel Paulus sahalak parbarita na uli tu huria Epesus, Timotius ketika itu tinubuhon ni inangna sian Kristen Jahudi, Eunike, dan ompungna boru si Lois, bagaimana membimbing secara kerohanian supaya Timotius menjadi seorang Kristen yang tangguh dan disekolahkan menjadi teologia, dan dia menjadi uskup memimpin di gereja Efesus ketika itu. Alani do tangkas ma laos dipangke nang Apostel Paulus ma i gabe donganna saulaon, mitra kerja, gabe didok ma i anak rohani, donganna di bagasan panghobasion. Alani dibege Apostel Paulus do adong na masa di huria Epesus. Banyak yang terjadi, Bapak Ibu, ketika di jemaat Efesus ketika itu, molo taida di 2 Timoteus bindu 2 ayat 17 sahat tu 18 didok, songon baro sirarat, lam ragat hatanasida songon na di si Himenius dohot Piletus, na lilu do nasida sian hasintongan, ai didok nunga sanga masa haheheon i, gabe marbalik dalan sian haporseaon. seperti kanker mangararati. Itu didengar oleh Rasul Paulus ketika dia terpenjara di kota Roma. Kita bayangkan, Bapak Ibu, songon na hubaen sian nangkaning, kita bayangkan Rasul Paulus dia terpenjara, diikat tanganna, dirante, iboto hamu tahe, dipasung, dipasung ibana di bawah tanah, tangannya dirantai, kakinya dirantai sehingga tidur harus seperti pistol, songon on ma ibana muru mate, melengkung. Tetapi pada waktu itu dia menulis surat penggembalaan kepada Timotius yang menghadapi secara rohani persoalan di jemaat Efesus, alani guru-guru palsu, ajaran palsu. Dia menuliskan, bisakah kita bayangkan, Bapak Ibu, Rasul Paulus menulis surat penggembalaannya supaya anak rohaninya, Timotius, supaya tetap teguh di dalam iman, supaya tetap dia menggembalakan, dia menunaikan tugas panggilannya, sahat ula nang tohonanmi. Boha do tutu tangkas disi do nangkaningan marlomo-lomo, hisap-hisap ni daging, sudah Kristus bangkit. Ya sudah. Ngapain lagi kita orang Kristen? Ya leluasa. Tabaen ma hisap-hisap ni dagingta, tapaolo-oloi ma, tidak ada lagi itu. Mari bersenang-senang karena Kristus itu sudah bangkit. Tidak ada lagi yang kita harapkan. Marlomo-lomo ma hita di dagingta, ai nunga marrumang hadaulaton. Alai songon na tangkas bohi nasida laho marrumang hadaulaton, ternyata ada di baliknya sesuatu yang tidak baik. I do tangkas tu rekan sekerja ni Rasul Paulus, tangkas boha do melayani, menjadi pemimpin di jemaat, supaya bersyukur kepada Tuhan, supaya bagaimana dia di tengah situasi dan kondisi, nyatakanlah kesalahan. I do pandohan ni nang Rasul Paulus jamitahon hata i, hajongjongkon di tingki na une dohot na so une, pinsang paingot, apoi marhite-hite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. Bagaimana nyatakan yang salah, tegor dan nasehati dengan segala pengajaran, kesabaran, menegur kesalahan. Bangkona dia te, molo ditegor dengan kesalahan, itu menjadi sesuatu yang bumerang, apalagi dengan firman Tuhan. Kalau kamu akan dibenci semua orang, i do di Markus 13 ayat 13, kamu akan dibenci semua orang oleh karena namaku, tetapi orang yang bertahan sampai kesudahannya, ia akan selamat, Bapak Ibu. I do. Parhata na sintong, sihasogohon on tong do i. Masintongku hata i, ndang olo. Ai sintong. Ai pasintongku do hata ni pandita i, inna rupani. Jadi, maunya kita enak-enak aja. Paeleng-eleng sipareon ma te, mengenakan-enakan telinga, ai tu ahu do jamita i. Ahu do na ditembak ni parjamita i. I do, inna. Sehingga kami ka bapak-bapak, molo di Panawa Sogit, pergi merokok. Suah, begitu ya. Jadi di apa, baik-baik masih. Karena menyentuh firman itu kepada dia. Iya, kalau menyentuh Bapak Ibu, menjadi sesuatu. Tumajom, sian podang si dua baba. Mangaringring utok-utok dohot ate-ate. Firman Tuhan lebih tajam dari pedang bermata dua. Kenapa sih ingkon paeleng-eleng pinggol nama angka amang inang? I nama situasinta, ingkon patabo-tabo sipareon nama di tonga-tonga ni kebaktian. Ndang hata i na rumingkot. Nga ibaen HKBP kebaktian alternatif, kebaktian kontemporer, apalagi. Ah, maunya ro naposo. Ah, nggak enak mah di jadul. Ingkon beha do, ingkon jingkrak-jingkrak do. Ingkon rijak-rijak do. Barita na uli baenon. Banggunak bata juma pelawak. Ate angka amang inang. Molo naeng mirjak-irjak do, molo naeng mengkel-engkel do, bata juma pelawak. I do ulaonna, ndang ulaon ni parjamita mambaen mengkel-engkel angka ruasna. Ingkon marimpola hata i. Karena itu bagaimana supaya kita pembaharuan, Bapak Ibu, Saudara yang terkasih, dalam kehidupan kita. Alani firman yang perlu. Unang holan panangi-nangi, alai siulahon hata i ma hamu, jangan hanya pendengar, tetapi jadilah pelaku-pelaku firman. Kalau tidak, Kita adalah menipu diri sendiri. Sipaulaula ma i, manjou songon na nidok ni turpuk on ma i. Ndang tar nasida be di poda na tingkos mangihuthon hisap-hisapna sandiri, paalapon nasida ma pangajari na pageokgeokhon pinggol nasida, mengenakkan telinga. Itu keadaan banyak di kita di HKBP. Apostel mamornohi, patubuhon, Debata membuat pertumbuhan supaya itu bertumbuh. Ulaonnami marbarita na uli, pasahathon nang barita na uli. Hajajadina di ho do amang, di ho do inang, hajajadina mau firman berakar bertumbuh di dalam kehidupan kita. Itu kepada pribadi masing-masing. Tuhanta do na manubuhon hata i di bagasan ngolunta. Karena itu jangan sepele dengan pemberitaan firman, jangan tidak dilakukan Bapak Ibu kepada generasi demi generasi. Bagaimana kita demi pertumbuhan firman Tuhan, aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah membuat pertumbuhan. Di 1 Korintus 3 ayat 6. Alani do boha do tutu? Apakah bersabarlah, kata Rasul Paulus. Taeton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan laho pahelengkonsa tu angka turiturian. I do na masa. Jadi, tidak enak, jadul, inda naposo ate. I do i hami mangula di HKBP Suprapto Jakarta. Ketika itu dibuat angket untuk kepada jemaat. Ibaen hami ma 4 bulan sian sude angka karismatik di HTH i. Tole tabaen ma. Tetapi dengan syarat, dengan topik yang dibuat oleh HKBP. Sidung ma. Ro ma pandita resort nami. Dikumpul ma i angka pandita praktik ma mangumpulhon i di partangiangan. Ternyata 90%. Ah, begitu-begitu ma, songon-songon i do. Ndang sesuai do topik i, sude do tusan diraut, sude do tusan diraut. Ba i do, alai hamuna boasa jajar rohani. Tu na asing, i do baen hami. Asa huboto hami do angka rohamuna jemaat di HKBP Suprapto on. Boha do tutu, molo laho hamuna. Alani didok di 1 Petrus 2 i, mengarahkan jiwa do hata i nang parbarita na uli, untua di bahasa Batak, manganahon tondimuna tu Sipalua Jesus Kristus i do nang parbarita na uli i, manganahon tu haluaon na binoan ni Jesus Kristus. Alani do, molo nunga amang inang santabi ate, molo nunga jemaat HKBP ketika masih itu jabatan rendah dopena, wah, kita berkebaktian di gereja HKBP lah. Tetapi kalau sudah tinggi ekonomi, jabatan, karir, ba, di hotel berbintang lah, dengan penuh sound, drum, dengan makanan yang sesuai lah dengan kepribadian. Nunga nangkaning marmobil angka na jago, Alfamart, angka sude ma i, ndang huboto goarna ate. Sude ma i, aha do goarna ate. I ma. Jadi, boha do tutu. I do na sintong, ro do Tuhanta hadir disi, dengan disamakan dengan hotel berbintang. Alai molo dung mate, ingkon agenda ni HKBP do da. Na ringkot i do baen hami, dohot pandita resort nami uju i. Ndang ringkot di hami pelean bulananmi. Tondimi do, rohmu itulah yang kami terpenting untuk gereja ini, bukan uangmu, bukan persembahanmu. Rohmulah, jiwamulah yang kami layani. Boasa ingkon pola tu karismatik na mardongan saripe, suami dengan istri, istri ke sana, anak-anak ke sana. Loh, di mana fungsi seorang imam, seorang istri? Kenapa sih? Apa bedanya firman Tuhan di gereja lain dengan di karismatik? Seperti tadi Rasul Paulus katakan, menanam, menyiram, tetapi Allah yang membuat pertumbuhan pribadi kita, Bapak Ibu. Kenapa harus ke sana? I ma di ulaonta HKBP termasuk ginjang ni roha ma i. Kecongkakan hatilah itu. Jadi, i ma tangkas naeng gabe bagaimana pertumbuhan itu kepada kita amang inang, taeton nasida ma, pinggol nasida, hanya mau mengenakkan telinga, nga godang be. Baen ma na masak di gaga ursa ate. Aha tu muse tahu sambungna? I na masa, i ma niula. Marminggu, marminggu. Jadi, silangko do aeng di angka hape ate. Jadi, kadang nggak sungguh lagi. Denggan do i, i do molo au ndang tarjalo au dope, molo pandita mamangke iPad, iPad na tu parjamita on itu ndang adong dope baen di HKBP. Itu bukan Al-Quran, kitab suci itu belum, belum, Bapak Ibu. Ndang tabaen dope i ate, ndang tabaen dope. Ndang diresmihon HKBP dope. Alai demi style tabaen ma i ate. Jadi kadang kita tidak tahu dari mana Bapak Ibu datang, dari gereja kah atau dari mall. Tidak tahu, nggak dijinjing lagi Alkitabnya, Bibelnya. Tapi nggak seberapa beratnya, tapi itulah menandakan teknologi itu yang semakin canggih, tetapi juga membuka suasana ruang di dalam itu. Anggo firman do dibaen tu medsos, media sosial, berapa view-nya? Sedikit. Molo parbadaan do dibaen, baen. Paite. Aha do tong, baroro, baen. Kan jadi kita berkelahi, Bapak Ibu, apalagi hamu angka inang Santabi da. Di Facebook, di medsos i do marbada ate. Ndang songon na jolo be marbada dompak bohi tu bohi, daong be. Di medsos da ma marbada ate. So iboto dope duduk persoalan, mari dibuat itu menjadi konsumtif dari semua yang di situ. Hati-hati dengan medsos itu, Bapak Ibu. Molo tabaen i, tu taon na ro muse muncul do i da. Muncul do i. Parbadanta i, angka na parroha-rohahon i di WA, yang tidak bertanggung jawab dengan WA-nya, WA, WhatsApp-na i. Tu taon na ro muncul do i. Babaenonmu ma, inang, na basa ala gala ho do amanta. Basa pala baenonmu i. Memang sipanengganan ma, tidak ada pintu pengampunan bagi suami dan istri ketika ada, tapi sudah ada firman. Apanya yang kita tidak butuhkan dengan firman i, mamornohi, pangkilalaan. Itu juga tadi Tuhan katakan kepada Timotius supaya taon ma na jati. Unang ma hu roham, taon ma na jati, radoti ulaon i songon parbarita na uli, sahat ula tohonanmi. I do. Tangkas sahat ula tohonanmi, taon ma na jati, huula hami do i, hubaen hami do i. Molo hubaen pe tu pribadingku, ndang diloas natorashu au na imbaru on pandita. Maol di amang, ai sanga au dibaen, ingkon tu universitas on do, ba tole. Laho tu akuntan di Metodis 2 taon. Alai sian i, ndang disi margurasa rohangku. Ingkon tu, ai mulai dakdanak au idok, ai aha do sinta-sintam, Burhan, ninna, pandita. I do, pandita, tor i do hudokkon. Jadi, bah, ndang jadi. Bah, dung i, ai songon dia do tu teologi Siantar. Adong donganku par-Siantar. Bah, songon on isi do gereja nami. Bah, beta ma, bah, monang au. Hulean surat hamu nang. Bah, ai sadihari do so surat parhuriaonmu. Isungkun pandita nami, isungkun praeses. Ai sadihari on, bah, mulak-ulak sian Medan. Si Burhan laho mangurus surat parhuriaonna tanpa so dibaen ho, hape nga sintua damang di hate, nga sintua na leleng. Maol do i ulaon i, borat do i amang. Sungkun ma gabe ruas na burju hita di HKBP. Karena itu hati-hati untuk partohonan, unang dibaen paronding-ondingan angka tohonanna i. Karena itu jangan berbalik di balik dia. Alani boha do sahat ula tohonanmi. Karena itu bagaimana dengan para majelis, jangan seakan-akan itu menjadi perusahaannya gereja itu, jangan. Mari, itu adalah milik Tuhan. Jesus raja ni huria, nampuna ni huria i do i. Alani i do mauliate ma, anggo songon au mauliate ma di HKBP dibaen sentralisasi. Ingot do na jolo di parmonangan, ise so parmonangan manang parhumbang. Molo idok parmonangan, mauliate ma di Tuhanta. Alai ala haposongku, 7 taon isi, isi ma tubu sude angka dakdanak on, ba isi do au 7 taon. Las do rohangku, sahat ula tohonan i. Boi do beakkon hamu dengan keadaan otik dope au mokmok songon on, alai nga mokmok. 3 ari mardalan pat, boi do ibeakkon ho angka amang inang au mardalan 3 ari. Di resort parmonangan 17 huria. Molo hudok i di na baru on di angka Jakarta, masa sih amang ada begitu jemaat? Masih. Begitu banyak. Masih ada HKBP begitu. Boto hamu do, balanjo, eme. Aduh, ya amang, Tuhan mauliate ma. Jongjong dope panditanta songon on. Eme, jomuron dope, baenon tu kilang. Ibaen kilang na songon argana, olo, i ma baenon manorikkan asin, i ma baenon tu susi dakdanak. Alai mangolu do dibaen Tuhanta naposona i rap dohot keluarga. I do umbahen na godang ra hami pandita mambuat angka dokter, angka perawat, angka on. Anggo au polit do, ndang boi na tuatua i. Tung parhudia situtu do. Ndang boi, ndang boi i gabe parumaen. Guru, pegawai negeri, asa mamora do ho. Bah, ai dia do pung. Ai ise mandok ho pandita, angka ho do mangido i. Saonari pe ndang boi, ndang boi ho gabe pardihutamu ingkon pegawai. Polin amang. Asa tangkas nang barita na uli, panghobasion i jamot baen hamu di huria. Molo hubereng do hamu angka nuaeng, aduh, sada di selatan, sada di barat, sada di san. Angka pardihutana, aduh, tu dia ma baenonmuna hami ruas on, inna ate. Tapi Tuhan cukupkan amang inang pergumulan itu. Alani i molo adong dope hamu angka ruas mandok sidohononna. Ai songon on pandita i, songon on ninna. Ai na so ihalahon do nuaeng borat ni ulaon ni pandita i. Bayangkon hamu di parmonangan. Tolu ari. Jumat ingkon mambaen kebaktian. Di ari holang, ari Sabtu. Boto hamu do Sigarap goarna, isi ma Sigarap dua. Pagaran. Baenon ma i hobasa berangkat ma muse iba di Sabtu botari, Minggu baris i. Mulak ma sian i, sian Sigarap tu Sorkam, sian Sorkam muse tu Sibolga, sian Sibolga muse tu Tarutung, sian Tarutung muse tu Parmonangan, 60 kilometer nai. Agu, ia amang sipata. Anggo ndang tohonan na niulahon, nga olo mulak boti iba, ai so hea nidalanan i. Ndang hea nidalanan i sian na metmet iba, i di kota Sidikalang do iba. Alai mauliate ma, karena itu tanggung jawab tohonan. I do pandok ni nang taon manajat i. Asa tangkas radoti ma ulaon parbarita na uli, sahat ula tohonanmi. Tunaikanlah tugas pelayananmu dengan sungguh di dalam firman Tuhan. Karena itu firman bertumbuh, Bapak Ibu, itulah yang menguatkan kita ketika menderita, ketika sakit, ketika bagaimana kita bersukacita. Firman itulah menjadi penguatan, walaupun kadang tidak secara terlihat, tetapi kita ingat menumbuhkan kerohanian kita, Bapak Ibu, firman itu. Jangan setelah zaman ini yang berkembang, jangan kita holan gabe didok nangkin manjou turturian nama, angka dongeng-dongeng tua. Jangan, Bapak Ibu, firman menjadi pondasi yang kuat. Itulah kita sebarkan, itulah kita beritakan, kita bentangkan kepada generasi demi generasi, Bapak Ibu, terlebih untuk zaman ini. Taida di angka Eropa, Jerman, Australia, Amerika sudah banyak yang ateis. Di manakah Tuhan itu? Bah, ai sungkunon do. Ai mangolu ibana kita sampai sekarang, Bapak Ibu, kita bernapas. Ai ndang pasu-pasu ni Tuhanta i. Ngot ho nasogot angka amang inang sian podomanmu, tor hosa hangoluan, martangiang hita laho tu parmingguon. Boha molo songon ho amang inang, eh? Ise dohononmu? Tu ise tuntutonmu? Boha tor ndang berfungsi be santabi pingkiranta on, tor tegang. Tu ise dohononta? Kita bersyukur tadi pagi kita bisa bangun. Kita beranjak ke tempat ini. Bukankah itu kekuatan dari Tuhan kepada kita masing-masing? Diparade angka na ringkot, da ulaon ni Debata do i di ngolunta on. Semua dibutuhkan. Kenapa amang lagi kita tidak di dalam firman Tuhan menumbuhkan, menguatkan kita di dalam kehidupan kita, di dalam perjalanan kehidupan kita kesehari-hariannya? Molo tabaen pe angka jam sesen, laho angka inanta tu Bakkara, laho patuduhon naung matoras ma haporseaon i. Naung patuduhon naung las rohanta, parbue ni haporseaon ma i, kita sudah bertumbuh di dalam iman, sudah berakar di dalam iman, sehingga membuat program-program yang bagus, indah, itu tidak salah. Memang itulah yang kita harapkan. Karena firman itulah itu. Karena barita na uli i ma ra na tajalo di bagasan ngolunta, berdampak ma i, berefek ma i, gabe pangoluhon ma i nang di tonga-tonga ni ngolunta. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Sahat ula tohonanmi. Nuaeng ndang holan di hami parbarita na uli, dohot do amang inong, angka inang soripada, gabe jemaat na misioner, marhite talenta, kharisma, karunia yang saudara peroleh. Bagaimana dengan abdi negara, bagaimana dengan medis di rumah sakit, bagaimana pekerja sosial, boha partiga-tiga, boha parwiraswasta. Mari, dengan talenta yang berbeda, karunia yang berbeda, mari kita menunaikan tugas masing-masing. Baik sebagai bapa, tunaikan tugasmu sebagai imam. Unang tagulang, unang tapasahat holan tu inanta soripada. Itu yang terdegradasi di HKBP. Semuanya bertumpu kepada istri. Semuanya bertumpu kepada istri yang baik. Holan na patabo-tabohon nama amanta on ate. Alai so hea didokkon Aji Pata. Alai nunga didok angka inang ate. Ba hami ama do imam ate, malim di bagas i, boha baenon ate angka inang. Alai nunga di hamu nama sebenarnya bagi ibu-ibu itu imam, bukan bapak-bapak lagi, karena kami nga hupasahat hami be tu hamu angka inang. Jadi memang, kita bertobatlah bapak-bapak, bertobatlah kita supaya keimaman itu tetap kita eksis terjadi bagi kita sude. Natoras nama, ina nama, partondion, sude parsingkolaan, ina nama, songon na jolo ate. Alai nga berulang-ulang i, ba mauliate ma. Ba las ma rohanta angka amang, angka na burju ina soripada on ate. Angka ina soripada na tangguh, ndang hea didok ama, bah do, pendoa, tiang doa. Ibu-ibu selalu tiang doa. I do ate angka inang? I do. Aduh, memang ibu-ibulah selalu tiang doa di dalam rumah tangga. Ndang hea didokkon ama-ama tiang doa ate. Jadi bagaimana firman itu, bagaimana yang kita dengar dari sejak kecil sampai masa tua kita, memberangkatkan kitalah dengan sukacita, penuh kegembiraan. Hatami do sudu ni sude pathu hatiuron di dalanku, jala hata i ingkon taulahon. Martua ma na tumangihon hata ni Debata dohot na umpeopsa, i do. Jadi menjadi pelaku-pelaku firman, bukan hanya pendengar. Anggo nang turi-turian nama nangkin, dongeng nama, barita na uli tabaen. Itulah yang menguatkan kita, Bapak, Ibu, Saudara, siap sedialah memberitakan firman Tuhan, tongtong rade mamaritahon hata ni Debata. Songon na tabaen tu Afrika. Ba tardungdung, supaya banyak jiwa-jiwa yang terpanggil. Dohot ma tu Sina inna. Ndang taboto. Ba tongkin nai ma i. Tu Afrika ninna. Ba tu Borneo, ba nunga tabaen i tu Borneo ate, nga godang isi HKBP. Alai utang ni HKBP, na parpio dibaen ompu i tu Afrika inna. Bah, ai sahat do ende i naung digubah ni angka penggubah na jolo, ende tu Afrika inna, tu Sina. Bah, olo tutu na roha. Jadi, mauliate ma. Endenta i pe amang, punya roh itu ate. I do sai hudokkon tu angka naposo, jangan menjadi nyanyian itu ditinggalkan di HKBP. Bayangkan nyanyian pertama bereng hamu disi dibaen 1700 sekian diciptahon. Apa sudah tidak tua itu, Bapak Ibu, nyanyian kita? Alai anggo nuaeng, "Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus." Agu ya, Pak. Miris saya mendengarnya. Kenapa kita bikin selamatan lagi kepada Tuhan? Tuhan kita itu yang memberi selamat kepada kita, Bapak Ibu. Miris. Jadi, hudokkon, tabona i ende i ate. I do bagen parguru malua hudok, i ma carangku, songon angka pandita na jolo, tor ende nomor sada, Pak. Ringgas ma ho tondingku. Jadi molo na diuluhon, na niajar ni Pandita Sianturi, Pandita Burhan, sude nga tamat di ende nomor sada. Unang ende nomor 700, ende nomor 600 diboto, hape ende nomor sada, antar maol ni ate. I do. Jadi, asa ciri khas ma i di HKBP. I ma paborhathon hita damang dainang, hata i ma gabe hangoluan di hita. Tongtong marade mamaritahon hata ni Debata, siap sedia memberitakan firman Tuhan, baik waktunya atau tidak baik waktunya, na une dohot na so une, ingkon pasahatonta barita na uli, ingkon gabe jemaat na misioner hita, laho patolhashon barita hangoluan i, ai i do hangoluanmu, tangihon ma hata i, parangehon ma hata ni Debata na guruhonmi. Ai i do hangoluanmu. Hangoluanmu. I do Tuhan. Gabe keselamatan bagi kita untuk di parusia tu haroro ni Tuhanta. Jadi angka na so porsea, angka na maninggalhon Kristus i, bagaimana Bapak Ibu ketika datang nantinya yang punya jubah putih itu, kalau tidak mempercayai, Injil. Kristus menjadi Tuhan dan Juru Selamatnya. Tiba-tiba dia datang ke mana orang yang tidak mengenal Kristus, yang meninggalkan Injil, yang meninggalkan gereja, yang ateis. Hati-hati kita, Bapak Ibu. Ndang taboto, songon panangko borngin do haroro ni Tuhanta i ro tu hita. Karena itu berjaga-jaga, didok disi, bersiap-siap dalam kehidupan kita untuk Tuhan, untuk firman Tuhan. Antong, rade ma ho angka amang inang, tongtong mamaritahon barita na uli hata ni Debata, siap siagalah memberitakan firman Tuhan, baik waktunya atau tidak baik waktunya. I ma ulaonta nuaeng sogot nang haduan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami Tuhan, marhite barita na uli ingkon tongtong ma hami tutu siap sedia gabe parbarita na uli, jemaat na misioner, pasahathon barita na uli. Hatami do sulusulu ni patnami, jala hatiuron di dalannami. Ingkon manjadi tu na hutongos hata i, i do dok Ho ale Tuhan. Apostel Apolos menyiram, menyiangi, alai Ho do Debata na patubuhon, membuat pertumbuhan supaya berakar, bertumbuh di dalam hati kami. Ingkon hatami do gabe hangoluan, ndang gabe songon na pinangido ni turpuk on paeleng-eleng pinggolnami, manjou angka nang dongeng-dongeng pelawak di tonga-tonga ni ngolunami, alai hatami ingkon manjadi Tuhan. Ndang holan na panangi-nangi hami ingkon gabe siulahon hata i hami, anggo ndang na manipu diri sendiri do hami nang disi. Tuhan, patangkas sian hametmeton nami nunga hujalo hami barita na uli, nunga magodang hami disi. Antong marurat marparbue gabe hangoluannami, asa boi huboto hami Tuhan mandopang, huboto hami dia na denggan dohot na roa sipasisionnami. Marparbue ma i Tuhan di tonga-tonga ni angka program pelayanan ni HKBP, laos boi ma i marhite angka pelayanan program marsitutu ma di angka ulaon dohot di angka nang PHD, dohot di angka program na borhat, dohot mambaen angka di suasana kerinduan, kebersamaan, persekutuan, pahothon naung di bagasan barita na uli ma hami nang saluhutna. Ale Tuhan, mauliate ma, disondangi hatami hami, asa pelaku-pelaku firman ma hami nang saluhutna di tonga-tonga ni ngolunami, siulahon hata i ma hami, unang holan panangi-nangi di ngolunami. Antong siap siaga hami, siap sedia, gabe rade hami, gabe ama ina parhalado pandita dohot angka naposo, gabe pararathon barita na uli, mau membentangkan firman Tuhan kepada orang lain, supaya banyak jiwa-jiwa yang terpanggil, gabe manganahon Tondi i ma tu hangoluan sisaleleng ni lelengna naung diparadeM ale Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma rohanami Tuhan, sai sondangi pabornokhon ma hataMi nang di ngolunami songon i angka program ni huriaM, pasupasu Tuhan di HKBP Bandung Reformanda, di angka naeng di malam puji-pujian, di ari Jumat Tuhan, pasupasu ma haradeon ni angka ruas sudena ro di dakdanak nang sude na matua lansia Tuhan, laho paradehon tu pesta gotilon tanggal 20 Oktober 2024 on. Songon i Tuhan, di angka ulaon ni angka amanami, inanami, pasupasu nasida di bagasan angka las ni roha. Songon i Tuhan, rap dohot hami nuaeng angka inahanna sian huriaM, HKBP Setia Mekar Bekasi, las rohanami Tuhan manjangkon nasida, rap marsaor hami Tuhan di huriaM on, pasupasu ma di nasida angka inanami na diuluhon ni amanami Sintua Simorangkir di tingki on. Las rohanami Tuhan, ro nasida mandulo nang huriaM, marparsaoran hami di huriaM sadari on. Pasupasu parsaorannami, ramah tamah annon Tuhan, dohot na mulak pe nasida, ramoti joloani angka kendaraanna ditompang nasida, lehon Tuhan nang di supir kehatihatian, boi sahat annon tolhas nasida dung marsaor hami di huriaM. Tuhan, hubege hami sian amanami Sintua Simorangkir, naeng nasida rencana tu Bakkara Tuhan, sada ulaon na balga, ulaon las ni roha, boi nasida Tuhan pataridahon di parbue ni haporseaon nasida, mandungdung mangida angka jemaat na di Bakkara pangkara Tuhan, asa lam marnida nasida di tongatonga ni angka hamaolon dohot parhuriaon na masa disi. Ale Tuhan, tongtong ma lehon nang sada ni roha dohot angka na ringkot i Tuhan di nasida, sai patamba ma i marhite nasida dohot angka donatur dohot pardalanan nasida pe Tuhan, ramoti ma tongtong tu angka ari naung binuhul nasida. Tuhan, di tingki on huboan hami bangso dohot negaranami, naeng Tuhan dilantik ma kepala negara dohot wakil. Alani Tuhan, lehon ma nasida gabe partogi na burju na mangarudihon bangso negarana, mamboan tu kesejahteraan, tu lomo ni roham, gabe partogi na mabiar dompak Ho ma nasida ale Tuhan. Nang di suasana alam Tuhan na sipata marganti, ndang bersahabat, husegai hami Tuhan. Tangis nang lingkungan on mangida hami, ala ni kecerobohannami, ala ulaonnami, ala ni kerakusannami, i pe Tuhan paingot hami, asa rap menata hami, memanage kembali nang ruangan, nang inganan hajongjongannami, nang bumi na dipasahat Ho Tuhan tu hami, nang ianakkonnami Timoti, di kurang pembicaraan Tuhan, komunikasi, alani Tuhan sai ungkap ma nang angka pamanganna, naung dilehon Ho Tuhan, Ho do manjadihon angka dila songon nang tu si Musa, ndang diboto mangkatai, laos i ma Tuhan tu ianakkonnami on, asa lam malo mangkatai, Ho ma Tuhan mamasumasu dila pamangan ni ibana Tuhan, asa tongtong gabe anakkon na tangkas berkomunikasi ibana tu angka tingki na ro on. Tuhan, di angka ruas ni huriam na so dapotan palumean Tuhan, huboto hami Ho do manjadihon parbue ni bortian, karena ibu-ibu dalam dunia adalah rahim dunia. Alani Tuhan, lehon ma di angka palumean di tingkina, di arina, di taonna, di angka ruas ni huriam Tuhan, na so dapotan palumean i, parabingabingon i Tuhan, asa Ho do jumadihonsa, mangalehonsa nang di tingkina. Tuhan, songon i ma di inanami inang Nyonya Panjaitan boru Siregar, Amang C. Hutajulu, inang Nyonya I. Dolok Saribu boru Tobing, na tongon Tuhan laho mengikuti, naung mengikuti kemoterapi. Tuhan, lehon ma halambohon, lehon pandaoon i ale Jesus di inanami. Songon i di Amang M. Siahaan, di inang Nyonya R. S. Sihombing boru Pasaribu, di inang Nyonya Sibarani boru Manullang, songon i di amanami Julian Daniel Tobing, na tongtong Tuhan mengikuti cuci darah di haposoonna Tuhan, keluarga yang muda. Alani Tuhan, tu bagasan tanganmu ma, Ho ma mandaoni Tuhan, mangalehon pos ni roha di amanami, nang inanami di haposoon nasida dohot palumean naung dipasahat Ho Tuhan, asa tongtong boi parmudumuduhon ni amanami Julian Daniel Tobing tu angka tingki na ro on. Songon i Amang R. Dolok Saribu, inang Nyonya Sinaga boru Tamba, inang Nyonya Sitorus boru Tambun, naung leleng Tuhan, naung marpulupulu taon Tuhan di bagas nasida di podomanna Tuhan, tu Ho ma mangida nang inanami di podomanna. Songon i inang Nyonya R. S. Tampubolon boru Samosir, Amang M. Simbolon, Amang D. Pakpahan, Amang A. Manullang, Amang D. J. Sirait, Amang Sintua K. M. Panggabean di dalam pemulihan, Amang Sintua L. Purba na tongon Tuhan ndang boi be diangkupi angka ianakkon Tuhan di bagas. Ho ma Tuhan umbotosa jala Ho ma na mambahen na lobi dumenggan nang di amanami sintuanami na matua ale Tuhan naung pensiun. Songon i inang Nyonya Sitorus boru Sihombing, inang Nyonya Panjaitan boru Sitompul, inang Nyonya Hutabarat boru Siregar tongtong di bagas nasida naung leleng, inang Nyonya Sitorus boru Sirait, Amang Piterli na 70 Tuhan na so boi dope mandohoti kemoterapi di RSPAD Jakarta Tuhan, ala so boi dope angka bugang na di ibana Tuhan, Ho ma mandaoni, Ho ma manjama bugang ni amanami Piterli na 70, asa boi nang binahen ni angka tenaga medis, angka dokter Tuhan laho kemoterapi tu angka tingki na ro on. Amanami Sintua Situmorang pensiun, di hurang penglihatan nasida, simalum nasida, tung lehon ma Tuhan asa lam marnida di haulion dohot las ni roha nang pasupasumi Tuhan. Mauliate ma rohanami, urasi hami Tuhan sian dosa pangalaosonnami, asa lam tama Tuhan hami naung manjalo barita na uli hami dohot nang pasupasumi, sai mabaor tu ganup hami saluhutna di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta.